Kristinn, þrjú mjög góð stig á erfiðum útivelli. Hlýtur að vera sáttur með frammistöðu liðsins í dag? Mjög sáttur með leik þar sem að við fáum þrjú stig og þrjú mörk og að halda búinu hreinu sem náttúrulega gríðarlega mikilvægt og maður vinnur leiki, maður heldur búinu hreinu og skorar eitt og en við erum leitt að skora þrjú í dag. En þetta var bara mjög flott í dag, móti mjög sterku fylkisliði, þeir eru mikill stígandi á þeim undanfari. Þannig að þetta var mjög sætur sigur og ekki síður mikilvægur upp á baráttunum í framhaldinu. Fylkisliði, kannski byggust þið við þeim sterkar í dag? Nei, þetta er leikur sem að skiptir máli að skora fyrsta markið og við gerum það þetta. Sem ég held að við skópt sigurinn hjá okkur í dag, við vorum undan að skora. Og sett okkur sérstaklega rétt fyrir hálfleik og sett okkur svona aðeins í þægilega stöðu fyrir seinna hálfleikinn. Og ég held að það er fyrsta markið í dag sem að við unnið þessu þrjú stig í dag. Arnar Gunnarsson gagnrýndi í Pepsi-markanum í síðustu viku. Þú tekur þannig sér þátt í öllum mörkum alls í dag og getur svar við hans gagnrýni. Já, ég sá það reynda á Pepsi-markinn senast. En hver geta við lánað pening? Alltaf 5 skall eða eitthvað. Takk alveg. Áttu meira nýja? hver spurning áttur? Arna Gullugs. hugsa út í það sem hann er að segja. Það er ekkert vitlust sem hann er að segja. Það er engin fótbolta sérfræðing til að segja með það að ég þarf að skora fleiri mörg. En tókst ekki í dag, en vonandi bara í næsta leikjum og kemur það. Glæsilegt.